Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan pasang klakson keong di Filistin karena klaksonnya cuma satu, jadi suaranya juga kurang gahar. Hanya kita ganti, kita sambung aja, yang aslinya mau biarin kita sambung aja pakai knalpot pakai klakson keong biar suaranya mantap. Pertama kita copot dulu nih, kita copot dulu semuanya, terus kita angkat tutupnya, posisinya ada di sini. Kita akan taruh di sini nanti, atau di mana, cari celah paling. Nah di sini juga bisa, kayaknya pas di sini. Kita akan sambung dulu soketnya. Mana tadi ya? Oh ini. Ini kita sambung nanti pakai kabel. Oke. Nah ini sudah selesai kita pasang. Yang aslinya sengaja saya nggak copot biar stereo. Bunyi standar dan bunyi keong ini, apa, speaker keong ini atau klakson keong ini. Kita coba tes ya. Saya nggak videoin pas masangnya, soalnya susah sendirian, nggak ada yang megangin kameranya. Oh iya, untuk speaker keong itu banyak dijual online, kisaran 100 sampai 150, ada juga yang jual 200. Di standarnya kisaran 150. Kita tinggal pasang, udah selesai, tinggal pasang ininya, leknya ya. Soalnya kalau nggak pakai itu apa, klakson keong suaranya kecil. Oke, gitu aja ibu. Aduh, jatuh. Mana lagi? Gitu aja ya, Bos.